Karen Skifte, Sascha Kielimi. Sascha aamma uani unamminermi ataaseraaginnarpoq, amerlanerusaraluarput. Unalu Karen Maria, Karen Skifte, Marie Louise. Streg tunniuteriaraluakkani iluatsinngilaa. Karen Maria. Kiisami. Kisiannilu aallartissaguni massakkut kingusinaarluni Karen Maria. Kisianni uani periarfissarneqarami GSS-ikkut ikinneroriaramik. GSS-ikkut marluk tikisimaneqarput. Oj. Saschiamuna tunuaninngaanniit minutsit marlunni anissitaasussaavoq. Nuummiit minutsit marlunni anissitaasussaavoq Sascha Kielimi aappassaa. Unammisut amerlaqatigiilerput tamarmik tallimaannaapput. Inussivik pissartanik. Inussivimmi isiginnaartut pissartaartorput. Ai. Arsartut takanna GSS-ermiut qungujulaannguit. Minutsiujunnaarpoq. Nammineq periarfissarsiornissani pingaartinnerugamiuk ingerlaannaq lykkimoorsinnaagaluarlugu tunniunnerluttuarpaa, kisianni soqutaanngilaq. Måli arfinillit sekundit ingerlapput. Nuuk strafferlutik isertitseriartussanngorput. Minutsini marlunnik anisitaanermik kinguneqartariaqarpoq. Unammisut uku naammassippata aamma qularnanngitsumik unammineq pissanganarluinnaqqissaartoq aamma alla. Aallartittussaassaaq. Malene Chemnitz Titussen sisamassaannik isertitsivoq. Taamaasilluni GSS 2015-imi nunatsinni arnani, assammi arsarnermi arnani pissartanngoqqippoq. Takannalu nuannattorujussuupput. Assut oqiliallaqqarpasipput eqqarsaatigissagaanni immikkoortut siullermi pisarnerminiit ajornartorsiornerunikuunertik peqqutigalugu. Nuummiut taamaakkaluartoq akiuulluaqaat aamma takutitsinerat kusanaqaaq. Ja, uani immikkoortut siullermi takutitaat kusanaqaaq kisiannilu GSS-i arsartuinnerugamik qasujaannerullutillu malunnarami Nuummiut qasuleramik, unamminermut tunniussassaaruppasikkamik. Arsarluarnerpaamik uani unamminermi toqqaasoqareerpat unikkallatsiarumaarpugut. Uani unamminermi imatut isaatitsisoqarujussuanngilaq kisiannilu uanga nammineq toqqaassasuuma Arnannguaq Steenholdt toqqassagaluarpara taamatut illersuilluarami taavalu mumereernagu kingorna pingaarutilinnik sukkasuumik pingasunik isertitsinikuulluni. Assiliaq oqaluttuarteriartigu. Siullermik NÛK-mi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq Christine Lange. Christine Lange, Nuummi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Taavalu GSS-imiit toqqarneqarluni. Naja Lyberth. Naja Lyberth arsarluarnerpaat toqqarneqarpoq GSS-imi. Aap. Taamaasilluta Inussivimmi toqqaannartumik aallakaatitsinitsinnik unillatsiarallassaagut. Angutit arfineq-marluk qaangerlugu tanneq ataaseq aallartissapput. Aallartileriarpata Inussivimminngaanniit aallakaatitsinerput nangeqqikkumaarparput.